8 Saksamaalt Eesti maile jõudnud Christoph Buschmann. Ja pall on mängu pandud, olgu siis öeldud kohe ka, et Tammekal üllatavalt on üsna tugev koos. Tiiriku karistuslöök. Ja läheb läbi müüri, aga kaitsetöö on osav ja Kiidron lööb värava. Tammeka läheb 1-0 juhtima. Ei tehtud siin imelööki, lihtsalt paari meetri pealt pane jalg vastu ja pane näsa võrku. Andersonilt sealt tuli hea kiire pall tagasi. Ja Kiidron, kes siin ka hiljuti Florale lõi värava. Tammeka ja Rumori Calcio vahelises karikavõistluste kohtumise esimene ohtlik rünnak oli ka siin ära juba. Selle tulemuseks nurgalöök ja 2-0 kohe. Tammeka suurendab siin oma eduseisu Reijo Laabuse jala läbi. Tõesti väga kiiresti on alustatud selle teise poolega kohe kõva tempo peale pandud. Ja 2-0 Tammeka kohe duubeldab eduseisu sinna vahele ja Teko on jõudnud paremale äärele, kus paneb okei söödukasti. Ja kas on siin 3-0? Ja 3-0. Jürgen Lorenz viib Tammeka 3-0 juhtima. Vahepeal näeme, et sööduandjaks number 15 poolel tõenäoliselt mängu sekkunud Jerko Litviakov, aga keskkaitse Lorenz, kes tänases mängus kogustas väravaid Tammeka ridades, aga sihukest ründemasinat peale Tiiriku siin Tammekal olnud. Rande murrab läbi ja lööb 4. Randin Rande saab jälle jala valges karikavõistlustel, nii nagu ta Levadia 3. võistkonna 3-ga karistas, saab siit Graubergilt väga hea söödu kaitseliini selja taha. Vaatab korra üles, ehitatakse, et ka seda peab jalgpalliklubi tegema. Ja fantastiline värav siin Marek Tšernjavskilt. No, Tšernjavski on rannajalgpalli oma elus üsna palju mänginud ja tõenäoliselt sealt ka õppinud selliseid liigutusi, et otse õhust ära lase seda palli maha põrgata, ära võtta seda palli maha, panes ühe puutega sisse. See vahepeal on Rumori oma nurgalöögi peal lahti mänginud, saab ka peale löögi. Opa! No mis see on, võtke välja, poisid! Vot seda karjutakse, täiesti uskumatu koll siin Rumori mängijate poole pealt. Fantastiline oli see number 19, Roman Narnitski. Issand jumal, kus sihuke asi tuleb. Pauguga ongi mäng lõppenud, Tammeka võidab kohtumise 5-1, aga ma usun, et Rumori Calcio mängijad, terve klubi saab siin kaasa sellise kirsitordi peal, et see jääb eluks ajaks nendel mängijatel.